Shalom horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata nasumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di Minggu Rogate di tanggal 25 Mei 2025. Ima hatani Tuhata natar surat di Jeremia, buku panurirang Jeremia bidu 20 sia ayat pitu rodi ayat 14. Dohot topik minggu manangyakon hasonangan nihuta. Berdoa untuk kesejahteraan bersama. Hujahama dihita sonoma didok hatani Tuhata. Rikotihamu huhut hasonangan nihuta habuangam muna nahubaheni. Jalatangyaku kamu nasida tu Jehoba. Ay molo marhasonanga kutai marhasonanga ma dohotamu. Sono dohatani Jehoba Sebaut debatane Israel. Unangolo hamu pauto-oto onni panurirang muna manang pangaruding akana di tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi aka na ni ipi muna. Asa si pauto-oto do na sinurirakon nasida tu hamu marhiti-hiti guarhu dangau marsuru nasida ninna Jehoba. Ay songono do hata ni Jehoba molo dunggok na 70 tahun ni di Babel. Ebatakku mahamu dohot pasitokon tuhamu baga-bagaku nadinggani asama buah kamu mulak tu ingananon. Ainunga takas suboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jehoba sakap hasonanga dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalungutom muna. Jadi pa jowo muna maau huhut lau hamu martangiang tuau gabe tangi honokku ma hamu. Jala lulua muna maau laus jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna. Jadi jupak kamu maau ninna Jehoba jala mulak bahenokku akana terbuang siak kamu. Jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan haa bolongan muna na sailaon nahubaheni ninna Jehoba. Jala mulak kamu buanokku tu inganan habor hata muna yan laho terbuang. Ima hatani itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon. Macai takas didok di topik ni minggui manangyakon hasonangan nihuta. Berdoa untuk kesejahteraan bersama. Dia donani dok na hasonangan. Molo di hata Indonesia didok kesejahteraan. Dia do lapatan ni sonang manang sejahtera. Sejahtera do hodisi, sejahtera do hamudisi ninna rupani patakason. Umumna moloro suku-suku songoni terlebih tu akka pangula manang pelayar di huria. Pikiranna manang pikirata memang mamitor tu balajo manang tu penggajian dohot akana merdumu tu sido rohatta. Idu asa gabe adong nomenklatur kesejahteraan ni padita, kesejahteraan ni guru huria maksudna, kesejahteraan ni bibil pro, kesejahteraan ni diakones dohot akana asing. Bahkan di pemerintah HP adong doyate kesejahteraan. Sipata olodo tegang di rapoti holan memikiri kesejahteraan on. Alai hola takas dihatai jala diputuson kesejahteraan ini memang mamitor minardo buhi iya te. Ima sada pangatusio taringot tu kesejahteraan ini. Alai molobor hatita siat rupuk jamitaon nanidok na sejahtera manang sonang dada holan menyangkut kebutuhan jasmani, kebutuhan sandang, pangan dan papan. Hasonangan manang kesejahteraan nanidok nadisi menyangkut duitu pakilalaan dohot partodion. Sonang pakilalana, sonang partodionna. Jadi nanidok na sejahterai
bah sonang pakilalanna, sonang partodionna. Berarti dausian haguturun, dausian bada-bada, dausian parporangan, dausian aka nama bibiarihi tak manang rasa takut. Sonang berarti dame, Yesui di hata nasing rupani di dok. Sonang berarti salom mati, ada salam, ada salom di bogasan. Jadi dak kolam menyangkut hepeng nakiningan daw. Ayarong dudi bahalak gudang dunian hepeng na gudang artana alai dak sonang pakilalan na dang damerohana dak sonang partodion na buhama yati. Tuama hepek saguni anggo sosonang do pakilalaan do partodion nibati. Jadi molo didok di minggu tasaderion manangyakon hasonangan ni huta berdua untuk kesejahteraan bersama merlapatan doi sumakapi doho patupahon hadameon manang salom di huta manang diluat di dia hita tinggal manang marenganan. Alai unang jo pada huate mamikiri hasonangan ni huta mamikiri hasonangan yakga na dilabungom majo nian. Boha ngasonang manang nunga sejahtera di bahiko inata molo amata rupani nga sejahtera nga sona nga kainata molo suku-suku noto akaina buah nga sonang nga sejahtera akamata boha sonang do pakilala muna akainang akainanami di labung ni amata lau songoni manang sebalik na sonang do pakilala mu aka amang dilabung ni inatai ay sutung do songonak kana di media sosial te nian boy dui holan ektik sabing alai sutuk-sutung gobaran ningulu na sebenar na dui sutuk-sutung ungkapan perasaan dui ay ganu mula kamate tu jabu terus terancam asal asing edenia matei rupani mamitor boydo marhaba nga piring panci balanga di dapur. Aha nimu maksudmu aha maksudmu ninna inatay rupan itu amate. Jadi dak sejahtera ibana, dak sonang ibana. Gabi di bagasa biar bahkan di bagasa tekanan ibana. Dang di bereng inatay bepinggolna ala ni murut na rupan itu amate. Boha adong na mengalami si songoni molo adong do pena songoni ate selalu di bawah tekanan, ya bertobatlah. Arong dope muse ganu mulak amate tu jabu entah dari mana ibana terus jatungon amata dohotak kageleng na maksudna jatungon inatai dohot geleng na di jawi. Dalam hati kecil ni inatai madok tumigu mamati amaton. Gabi susah iba di bain. Ima didok rupani didok inatai di bagasar rohana. Alani nasosonang manang naso sejahtera nakipakilalan. Nuaingon nunga adong ate orang tua na susah jaladak sonang be ganu mulak keleng na tujawuna. Buasa enga sudina di jawi di gadisi lahu memenuhi hagiuk ni rohanai. Datu sido maksud ni padohaniate. Hamak kadongan sesederhanai maju tapi kiri rupani jalata atusi hasonangani. Boro-boro mamikiri hasonangan ni halak. Ibana pisosonang dope. Lapatana jolosai maju urusata tu dirita ipiasa tapi kiri urusan ni halak. Namar lapatan dangga beso pikirat ati alai bah perjulu maju siad dirina. Sudidu hita memikiri doho sumakapi na umuli maradu podongan dangadok siak kita na sumakapi na roa ate. Alai ta mulai maju siad dirita. Unang do say na daw ta dungdung hape na jonok solta atureon. Mabahesonang rohania mata inata gelekta keluargata majo tatangyakon doho tasakapi. Dungi mangerbang mamuse manangyakon wilayah na ubidang termasuk ma kesejahteraan ni ingana di dia hita tinggal songon na nidokna di Trupuk Jamitau.
Sai akan nama bahe sonang sejahtera mata sakapi. Unang ma nama bahen susah doho gaurate. Luja mahita mamikiri patu panadinggan. Unang luja mamikiri nama bahen marsak dongan. Ayang guma bahen marsak dongan soy nama muranate. Mamikiri mabahen lasni rohani dongan. Ido namaon. Hama kadongan saha porsyaon macetak kas do didok di bagas satrupukon anggotu hatei sakap nauli sakap hasonanga do na disakap itu bangsoi suang songoni nang tuhita di bagas satikyon danga dong keraguan di siate takas do didok di ayat 10 sadai ainunga takas suboto sakap akan husakapi taringot tuhamu ninna jagoba sakap hasonanga do tahe dada tu hamagoan. Atik pesipata suhardui tahilala terlubi molo taadop pun tu akan amasa na taadupi di nguluon. Dia duda saya didok sakap nadingkan sakap hasonangan hape idama masa dua kahasusan masa dua kaparsahiton rodo aka musibah do takana asing. Buido songoni tubuh di bagasar rohata saihira na sopas tahilala tuhatani tuhani. Hama kadongan disom mahita ikot takas mengatusi jamitaon molo sakap hasonangat do disakap Tuhani itu bangsona bukan berarti dang adupad nabe akasitaono do takahamolo dinguduon. Pangatusion si songonon ikot takas do odihita. Molo dangi buidu hita anon madili alani akan namasai. Tohodo hita si huton Kristusi. Tapi bukan berarti duktai hutot Tuhani gabiso alamat tabiak kasahit. Gabiso marsitaono behita dohot aka pengalaman na asingi. Barangkali toktong do ita alami alai hatan itu hata maddo di bagasatikyon dada sakap hamaguan di sakap itu hita balik sa sakap hasonangan do tahe. Dus do songon nama satu bangsui terbuang do nasida tu babil alai dada alana terbuangi nasida tu babil gabis sudat debata sumakapi hasonangan di bangsui. Hama kadongan ngulutau dus songon sada sulaman di tangan ni sahalak ina sian sada sisi taida macai rudut bonang nai alai sian sisi na asing taida ba bunga nauli do nasinulam ni inate. Jadi hurang lubi songoni manguluta di tangan ni tuhate yate. Jadi budu di sada sisi tabereng rupa ni sesongon na rudut, bahasa dong na merah, bahasa dong na botar, bahasa dong na birong ni terupa ni masih rai-rai na songoni. Alai duk sipuli sudi tabereng ma sia sisi na asing, bah agabe bunga nauli du hape. Songoni mangulutau di tangan ni tuhate. Moladong na rudut, moladong masalah dohot akan na asing, bukan berarti rancangan Tuhan yang salah. Tuhan tidak pernah merancang kecelakaan kepada manusia. Idu hatan itu hatan nata jaha di bagasatikyon. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Molo adong narudut adong kegagalan, molo dang mulus nata dalani kemungkinan ya dua mungkin penyebabnya. Nah parjolo mungkin memang kesalahan kita sendiri. Kita tidak cukup sabar dengan kesulitan dan tekanan hidup yang ada, lalu kita mengambil jalan pintas. Hati buhadu rupani salat tanuniate. Atau kita tergiur dengan kilauan kesenangan dan kenikmatan jasmani lalu kita meninggalkan kebenaran yang kita yakini selama ini. Akamang dohot tamuinan ami songon pemain film na souduk tu pareta ni sang sutradara yate manang dang diikuti bana skenario nang diatur sang sutradara. Lomo-lomo na rupani menuruti kehendak sendiri. Sipata digati ibana cerita nang tertulis marhite pikiran na sendiri. Jadi molo gabe berantakan peran ni ibana ia salah sendiri. Jangan salahkan sutradaranya. Lalu apakah kita tidak bisa berusaha? Tajalo masongoni sudi namasai akasi taunoni sopola adong upaya siak kita dak songoni. Berusaha tentu perlu harus. Namun baiklah kita sadari segala usaha kita itu dengan iman kepada Kristus. Jadi kalau kita menderita misalnya, ya menderitalah sebagai orang beriman. Kalau kita menghadapi tantangan dan godaan, ya hadapilah sebagai orang beriman. Di sada Tesalonika 4 ayat 10 tulu, didok disi unang marsak kamu songonaka na leban na somarpak kirimon.
Lapatanna dang diorai hita berduka. Alai berdukalah sebagai orang yang beriman. Unak sosi pilih. Kalau rancangan Tuhan itu baik, tetapi ternyata jalan dan hidup yang kita hidupi tidak semulus yang kita bayangkan, ya mungkin penyebab kedua bisa jadi ceritanya memang belum selesai. Lapatanna bersambung dope ceritai songon film manang sinetroni, adong dope kata-kata bersambung. Dang dope di end rupane manang tamat. Hidup kita seperti sebuah film. Bisa saja saat ini kita sedang dalam penderitaan. Namun tunggu dulu, itu belum akhirnya. Nanti di ujung cerita Tuhan Sang Sutradara sudah merancang sesuatu yang indah. Maka tetaplah berjalan sesuai dengan peran kita. Jangan memaksa untuk membuat skenario atau jalan cerita sendiri. Seorang sutradara yang handal selalu membuat cerita yang digarapnya itu berakhir dengan happy ending. Seperti film Laga misalnya, bisa saja di awal-awalnya anak mudanya, aktornya dihajar habis-habisan, tetapi di akhir cerita sang aktor utama selalu menjadi pemenang, menjadi juaranya. Molodak songoni badang menarik film na yate. Manang na film dia pei say songoni do rupani jalan cerita na. Demikian juga Tuhan di dalam hidup kita. Mungkin di awal-awal atau saat ini kita babak belur, kita pontang-panting, kita bersusah payah. Alai taingot ceritanya belum selesai. Masih ada episode yang berikutnya. Dan hidup akhir segalanya. Nah, pasti Tuhan sudah merancang yang terbaik buat kita, yaitu rancangan damai sejahtera. Iman waing pakirimota jala ido rupani nataha porsiai disakapi Tuhan ido akasakap na dumenggan tuhita saluhut na porsia mahita disi. Amin martangiang mahita. Moleate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami say pasu-pasuhom me jala paurato di rohanami bi asa di perbuihoni perbuih na denggan perbuih na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.